Pernah nggak kalian merasa capek? Bukan capek fisik habis olahraga, tapi capek di sini. Setiap detik ada algoritma yang berebut perhatian kita. Notifikasi AI assistant, feed yang nggak pernah habis. Konten jedak-jeduk di setiap 15 detik, konten lucu, dan konten motivasi, otak kita jadi bising. Dan ironisnya, semakin ramai digital kita, semakin sepi rasanya di dalam. Kita lupa caranya ada. Itulah kenapa, akhir-akhir ini, aku mencoba suatu eksperimen melawan arus. Aku menyebutnya The Silent Vlog. Ini bukan vlog di mana aku bisik di depan mikrofon mahal, bukan juga vlog dengan musik lofi estetik yang dikurasi AI. The Silent Vlog adalah tentang merekam kehidupan, tanpa filter suara, tanpa musik latar yang manipulasi perasaanmu. Konsepnya radikal di tahun 2026 ini, membiarkan suara asli kehidupan menjadi pemeran utamanya. Bayangkan kamu sedang menonton orang buat kopi pagi, bukan dengan lagu pop yang lagi trending, tapi dengan suara gemersik biji kopi saat dituang, suara air mendidih, bunyi sendok beradu dengan keramik gelas. Kenapa ini sangat penting dan bermanfaat? Konten biasa itu, performa kita berakting untuk kamera. Kita memilih sudut terbaik, memotong bagian yang membosankan, dan menambahkan musik agar terlihat seru. Itu melelahkan, baik bagi pembuatnya maupun penontonnya. Tapi Silent Vlog itu tentang kehadiran. Ketika kamu menghilangkan musik latar, kamu tidak bisa bersembunyi. Kalau harimu sedang berat, langkah kakimu menceritakannya. Kalau kamu sedang damai, suara napasmu yang teratur akan terdengar. Ini adalah bentuk kejujuran di era digital. Dan menurutku, itu yang paling kita rindukan sekarang. Koneksi yang nggak dipoles. Aku sudah mencobanya seminggu ini, hanya merekam tanpa mengedit suaranya. Awalnya aneh. Rasanya kosong, otakku yang terbiasa distimulasi terus-menerus, panik mencari hiburan. Tapi setelah beberapa menit menonton kembali rekaman itu, ada rasa tenang yang aneh. Rasanya seperti duduk di samping teman lama. Dan kalian berdua diam saja, nyaman, tidak ada tuntutan untuk menghibur. Ternyata, suara membosankan itu adalah jangkar. Mereka menarikku kembali ke dunia nyata, keluar dari metaverse di kepalaku. Mungkin tahun ini, konten terbaik bukan yang paling berisik atau paling canggih, tapi konten terbaik adalah yang memberimu ruang untuk bernapas. Jadi, coba deh nanti sore taruh HP-mu, diam selama 5 menit, dan dengarkan soundtrack asli hidupmu. Sampai jumpa di keheningan.